Da ni yn Gwasanaeth Ieuenctid Sir Conwy yn gweld ni'n bwysig iawn rhoi cyfle i pobl ifanc cael mynychu clybiau ieuenctid wyneb yn wyneb neu ar-lein drwy gyfrwng y Cymraeg. Da ni hefyd hefo gwahanol teams o fewn y gwasanaeth sydd hefyd yn gallu cynnig cymorth o fewn y Gymraeg. A mae'n hybu i nhw y pwysigrwydd o gallu cymdeithasu o fewn y iaith a ddim yn unig o fewn y dosbarth neu adre, ond hefyd yn gymdeithasol. Di pawb ddim yn cael yr cyfle i siarad Gymraeg adre, felly mae dod i clwb fel yma sy'n rhoi y cyfle i chi siarad Gymraeg yn rhywbeth dda. Mae fel bod nhw'n deall ni mwy, cys Cymraeg yn iaith gyntaf ni, so os da ni'n methu deud yn byd yn Saesneg neu ddim yn gwybod, mae nhw'n gallu helpu ni trwy y Cymraeg. Y chwaraeon eraill dwi'n neud a clybiau eraill, dwi angen neud o mewn Saesneg a mae ffrindiau fi'n Saesneg. So sy'n cael neud yn Gymraeg yn neud fi'n hapus.